Kuv tus me neeg zoo, suav txij li hnub uas koj khiav ncaim kuv mus nrog luag nyob lawm ces, zoo tam li lub ntiaj teb no nws yeej tsaus ntuj nti rau kuv xwb. Koj twb yeej paub zoo lawm hais tias koj yuav hlub tsis tau kuv. Yog vim li cas tiag koj thiaj li dag kuv nyob tos koj ib hnub dhau ib hlis, ib hlis dhau ib xyoos? Yuav noj ib pluag los lub kua muag poob, yuav ua ib yam dab tsi los lub kua muag los. Vim yog txoj kev nco nco txog koj nkaus xwb os, kuv me nplooj siab. Koj mus lawm ces ntshe koj yuav mus zoo siab hlo, ntshe koj yuav tsis nco qab txog ib tug neeg nyob tom qab zoo li kuv no lawm os. Ho nyob li ntawm kuv ces ntshe yuav nco nco txog koj, tsis xav mus ua leej niam leej txiv lub luag qoob luag loo li os kuv me nplooj siab. Kuv nim mus taug txoj qub kev uas yav tas los tseem muaj koj nrog kuv taug. Nim hnov me suab kab quaj xyaw suab noog kho siab zis. Txawm kuv tsis quaj los lub kua muag yeej poob, vim yog txoj kev nco koj, xav txog koj nkaus xwb os kuv tus me neeg zoo. Ua li cas tiam no kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj? Es puas yog tim daim ntaub los yog tim daim ntawv es kuv thiaj li xaiv tsis tau tus neeg ntxim hlub ntxim nyiam zoo li koj? Koj lub me suab luag ntxhi yuav nrog kuv nyob mus txhua txhua tiam. Txawm kuv lub me cev daj ntsuag tuag lwj ua av lawm los koj txoj kev hlub yuav nrog kuv nyob mus ib txhis os kuv me nplooj siab. Anh à, trong khoảng thời gian qua, chúng ta đã quá lãng phí đúng không? Em biết rằng chúng ta đã gặp nhau là một điều rất may mắn, nhưng để đến được với nhau đó là một điều rất khó. Nhưng dù sao, em cũng rất cảm ơn đã được gặp anh và đã được yêu anh. Dù đó là một khoảng thời gian không được dài, nhưng em cũng muốn nói với anh rằng em thật sự xin lỗi. Kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tsis xav li cas rau kuv. Kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau koj ntxiv, vim kuv yog tus txhaum. Tej zaum hauv koj lub siab koj xav tias kuv yog tus ncaim koj mus, tab sis tej zaum koj tsis paub hais tias muaj ib tug tib neeg nws yeej hlub hlub thiab nyiam nyiam koj heev. Ua ntej nws paub txog koj, nws yeej nyiam nyiam koj, nws thiaj tau hlub nrog koj. Thaum kuv tau ntsib koj lawm, Kuv tsuas yog xav nrog koj nyob ua ke mus tas li xwb. Thaum nyob ntawm koj ib sab, kuv tsis paub chim tsis paub laj yog dab tsi. Tab sis lub sij hawm wb tau nyob ua ke, nws tsis ntev. Koj tsis paub hais tias muaj ib tug tib neeg, nws mob mob siab, nws twb quaj quaj hauv nws lub siab ua ntej thaum koj yuav ncaim mus. Thaum ntawd kuv xav qhia rau koj paub hais tias kuv tsis xav pub koj ncaim mus, vim rau qhov kuv ntshai, ntshai tsam wb ncaim mus lawm nws tsis muaj ib hnub yuav tau sib ntsib ntxiv. Tab sis qhov kuv xav, nws yeej tsis yuam kev, vim rau qhov wb sib ncaim lawm, wb txoj kev hlub nws kuj ploj zuj zus lawm thiab. Kuv ntshai heev, tab sis kuv tsis pom qab yuav qhia li cas rau koj. Kuv ntseeg tau hais tias kuv yuav yog koj ib tug hlub, koj yuav yog kuv ib tug mus tag ib sim. Tab sis thaum wb sib ncaim lawm muaj ntau yam, nws los ua rau wb txoj kev hlub zoo li thwv tsua es nws twb mus deb zuj zus lawm. Ntawm txoj kev hlub, kuv yeej paub hais tias thaum koj tsis ntseeg kuv lawm, kuv yuav hais li cas los ntshe nws yeej tsis muaj nuj nqis rau koj. Tab sis kuv thov qhia rau koj paub hais tias qhov kuv ncaim koj mus tsis yog kuv tsis hlub koj, twb vim muaj ntau yam uas kuv piav tsis tau qhia rau leej twg. Tej zaum koj yuav kaj ntseeg ntau kuv, tab sis kuv thov qhia rau koj paub hais tias muaj ib tug tib neeg, txawm nws ncaim koj mus lawm los nws tseem nco nco thiab tseem xav xav txog koj. Tej zaum koj yuav tsis nco txog nws lawm. Tej zaum koj xav hais tias nws tsis hlub koj es nws thiaj li mus. Tab sis koj tsis paub hais tias muaj tej yam nws twb qhia tsis tau rau leej twg. Kuv ntau zaus hu rau koj, xav qhia txhua txhua yam rau koj, los kuv ntshai, ntshai tsam koj tsis ntseeg kuv, kuv thiaj li tsis hais rau koj paub. Tab sis tsis ua cas, kuv zoo siab qhov uas tau ntsib koj, qhov uas tau ua koj tus hluas nkauj. Txawm hais tias sij hawm tsis ntau los kuv yeej zoo siab heev lawm. Tam sim no kuv ntseeg tau hais tias koj yuav mus ntsib tau ib tug nws hlub hlub koj thiab koj hlub hlub nws, es nej ua neej sib sib hlub. Ho ntawm kuv, kuv yuav thov ua koj ib tug muam. Txawm hais tias kuv tsis muaj dab tsi zoo los kuv yuav thov ua koj ib tug muam zoo. Yog muaj txoj hmoo tiag, kuv yuav thov ntsib koj ib zaug.